Aktor Rizky Bilar tunjukkan reaksi kocaknya saat mendengar Bunda Korla bernyanyi. Pada saat itu, ekspresi Rizky Bilar melenguh kebingungan. Momen tersebut terjadi saat Bunda Korla bernyanyi bersama istrinya, Lesti Kejora. Diketahui, Lesti Kejora dan Bunda Korla sedang menyanyikan lagu dari Nike Ardilla. Terlihat Rizky Bilar sedang duduk dan memperhatikan sang istri, Lesti Kejora, bernyanyi. Dari jauh, Rizky Bilar tampak memberikan apresiasinya kepada Lesti Kejora yang dengan baik menyanyikan lagu Bintang Kehidupan dari Nike Ardilla. Dengan suara nyaring, Lesti Kejora berhasil menaklukkan nada tinggi dan memukau seluruh penonton serta suami yang duduk di belakangnya. Tak segan-segan, Rizky Bilar langsung berdiri untuk menyampaikan rasa bangganya kepada sang istri. Pada penampilan kali ini, terlihat Lesti Kejora ditemani Bunda Korla yang berdiri di sampingnya. Dengan mengenakan gaun berwarna hitam, teman duet Lesti Kejora kali ini percaya diri ingin ikut bernyanyi bersama. Siapa sangka, suara tipis melengking justru keluar dari mulut Bunda Korla. Hal ini membuat suami Lesti Kejora, Rizky Bilar, yang awalnya menikmati lagu tersebut, langsung terkejut dan melotot kebingungan melihat ke arah sumber suara. Tanpa basa-basi, Rizky Bilar langsung berdiri dan memberikan ekspresinya bingung. Tak hanya Rizky Bilar, Lesti Kejora yang awalnya menahan tawa akhirnya tak kuasa dan memilih bersembunyi di balik badan Rizky Bilar. Ekspresi melongo dengan mata yang meledak dari Rizky Bilar kali ini mengundang berbagai komentar dari netizen. Netizen mengaku merasa terhibur atas tingkah ekspresi dari suami Lesti Kejora tersebut.